janitor. Janitor, Julie. Sige na, walis ka na. Lolo! Oh, sige. Ano po? Yung mananani po? Ibe! Andiyan, baka tulog ka na tila ko. At Ibe, may tao po naghahanap. Dali na, magwalis ka na! Janitor. Pakita natin kay nanay. Ibe, may tao si Ibe! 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 Ay, gising na pala. Nay na, walis. Walis na. Mark.